Jest. Co za mną idzie, ten nie błądzi. Ciemność. Ciemności. Jezu. Rybka wyjdzie? Rybka. Rybka. Kurwa. Ej, to jest nowe. Ej, no nie nie było. było. To nie było. Jeśli jest bezprzerwotne, to byście Nie. gratis. Czy w swoim życiu czujesz Czujesz się u siebie? Też jest nowe. No, A nie mów, że życie wieczne gratis nie ma. było. O, teraz to będzie. Jesteś zmęczony życiem? Przyjdź, Przyjdź, ja cię